Komunidade país língua portugeza sira diskute kona-ba oinsá atu mellora liután programa merenda eskolár iha Estadu membru sira. Iha ámbitu Timor-Leste asume prezidénsia em ezersísiu ba CPLP, segunda ne'e realiza semináriu internasionál kona-ba prátika di'ak liu iha alimentasaun eskolár CPLP, ne'ebé mak partisipa husi país CPLP sira. Nune'e iha sorumutu ne'e delegasaun sira husi nasaun CPLP partilla ideia kona-ba oinsá atu servisu hamutuk hodi mellora programa merenda eskolár iha rai-laran no kada país. Hafoin ne'e Ministra Edukasaun Dulce de Jesus esplika, semináriu ne'e importante tanba oinsá atu aprende hamutuk hodi mellora liután implementasaun programa merenda eskolár ba estudante sira. Iha kuarta Semináriu Internacional de Boas Práticas sobre Alimentação Escolar na CPLP, ne'ebé Ministériu da Edukasaun maka prezide, hamutuk ho nasoens membru CPLP sira hotu, i fórum ida-ne'e sei kontinua husi dia 4, dia 5, dia 6 to'o dia 7, ne'ebé mak kona-ba asuntu edukasaun iha CPLP. Hein katak ho momentu ida-ne'e, Timor-Leste hamutuk ho nasoens membrus CPLP sira, ita bele aprende ba malu, aprende husi malu, prátika sira ne'ebé di'ak iha nasaun sira seluk nian, kona-ba implementasaun merenda eskolár. Tanba merenda eskolár importante tebetebes, i nasoens iha membru CPLP rekoñese katak ita presiza tuur hamutuk atu ko'alia kona-ba oinsá maka ita-nia estudante sira bele iha asesu ai-han di'ak ba sira, nune'e sira bele realiza sira-nia potensiál tomak ba sira-nia futuru. Iha sorin seluk, iha mós reuniaun kona-ba kultura CPLP, ne'ebé partisipa husi tékniku sira husi Estadu membru CPLP, hodi diskute kona-ba salvaguarda eransa kulturál no promosaun identidade sidadania CPLP. Entaun, ita iha kultura, ita mós prepara dokumentu lubuk ida, dokumentu sira ne'ebé mak ita haree liuliu ba rejimentu internu ba iha ohin reuniaun pontu fokais, no mós ita prepara mós planu asaun anuál ba 2026 ba 28. Ita mós prepara ita-nia rezolusaun ba iha reuniaun pontus fokais ne'e. Ita mós prepara ita-nia planu estratéjiku ba iha 2026, 28. Ita mós prepara dokumentu deklarasaun finál ne'ebé ke aban sei hetan aprovasaun husi ita-nia membru governu sira, liuliu ba iha parte arte kultura. No mós, entaun, reuniaun de ohin ne'e, reuniaun preparativus pontu fokais, hodi fasilita dokumentus tomak ne'ebé mak ohin ha'u ko'alia, atu nune'e fó ba reuniaun dos ministros da cultura, ne'ebé mak sei hetan, sei fó aprovasaun ba ita-nia deklarasaun finál ne'ebé maka prepara husi pontu fokál sira, mai husi Estadu membru da kultura CPLP. Tuir ajenda sorumutu CPLP ne'e hala'o durante loron haat, hahú husi loron 4 to'o loron 7 fulan ne'e. Aderito Ximenes, Mateus Romário, GMN.